Гәылрыԥшь араион ахадареи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аусбарҭа аҿаԥхьа еиқәшәеит. Анаҩсан рымҩахан 2014 шықәсазы иргылаз Никәала Аџьашьахәы иуахәамахь. Ара аус ауеит ақьырсиан динхаҵаҩцәа зҭаауа ацентр Елисавета. Уи ахылаԥшҩы Елизавета Аԥсны Ахада изеиҭалҳәеит ауахәамеи ацентри русушьа атәы. В этом храме у нас служится служба ежедневно ночные. Есть такой чин службы обедница, когда без присутствия священника. Вот, ежедневно здесь ночью стоят сестрички и молятся, чтобы на земле был мир, не было войны, чтобы люди жили в благочестии, чистоте, вот, любя друг друга. Вот об этом молятся в этом храме. Ауахәама ахылаԥшҩы Елизавета Аԥсны Ахада ҳамҭас илҭеит Александр Невски иныхачаԥа. Лымкаала ари аҳамҭа алылхит, избанзар Аԥсны Ахада данырнаҭуаз ацқьа Александр ихьӡ ахьихьӡырҵаз азы. Аԥсны Ахада иара убас даҭааит ахрам аҿы иҟоу асахьаркыратә салон. Ара ицәыргоуп ауахәама аусзуҩцәа рнапала иҟарҵаз асахьақәа. Ауахәама ашьҭахь Аԥсны Ахада даҭааит аспорткомплекс Агәыӡера. Иара акапиталтә ремонт азун 2014 шықәсазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иахьа ара иаартуп ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл, акарате, абокс рзы асекциақәа. Ҳазну аамҭазы акарате азы Ҟрым имҩаԥысуа атурнир иалахәуп аратәи акоманда. Аслан Бжьаниа аспорткомплекс ауадақәа дрыҩнысны игәеиҭеит. Аҽазыҟаҵарақәа цон, аспорткомплекс ахәҭак 2019 шықәса раахыс қьырала иаҭоуп Урыстәылатәи акоманда «Девятка». Ақьыраԥса ахә аланагалоит Гәылрыԥшьтәи абиуџьет, уи адагьы дара акомплекс ацхыраара арҭоит. Поменяли полы в прошлом году, полностью зал заменили. Тренажёрные в этом году завезли новые. То есть благоустройство идёт планомерно. Ашьапылампылтә клуб «Девятка» напхгаҩыс дамоуп Иулиа Котовщикова, зыҟаҵаҩыс Александр Тарасов. Аспорткомплекс аҿы ашьапылампыл асразы аҭыԥантәи акомандагьы аԥҵоуп. 2017 шықәса рзыҳәан ҳаибадырит Урыстәылатәи акоманда футбольный клуб «Девятка». Абра асборқәа мҩаԥыргон. Убри нахыс, нас, ҳаиқәшәара, ҳаибабара ара аҭыԥ ргәаԥхан, ашьапылампыл иахьасуа, асборқәа рахь есышықәса иаауеит. Иара Аԥсны иааҳартит футбольный клуб «Девятка» Абхазиа ҳәан. Атренерцәа ара ҳа ҳтәқәа ыҟоуп, Урыстәылантәи иаауеит. Ахәыҷқәа хәмаруеит, ҳара 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәагьы ҳгоит аҽазыҟаҵара. Уи мышкала ампыл асшьа изҵом, 5 шықәса, 2 шықәса, 3 шықәса рнаҩс ашьапылампыл дыхәмарыртә дҟалоит. Аԥсны Ахада азҿлымҳара аиҭеит зҭагылазаашьа бзиоу аԥсабаратә шьац зқәу иаауа ашьапылампыл асырҭа. Ашьапылампыл асыҩцәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Уажәааигәа Тамбов имҩаԥысуаз атурнир аҿы ибзианы рхы аадырԥшит, иҳәеит азыҟаҵаҩ. Аслан Бжьаниа азҿлымҳара аиҭеит ахәыҷқәа рыбжьара абаҩхатәра змоу ашьапылампыл асыҩцәа ыҟоума ҳәа. Александр Тарасов иҳәеит, иналукааша ахәыҷқәа шыҟоу, убарҭ иреиуоуп Максим Шьаниа, Даур Аҩӡба, Арзамеҭ Хәынџьиа, Никита Амҷба. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны анапхгара шазҿлымҳау аҿар аспорт радыԥхьалара, уи аус аҿы излауала ацхыраара шрырҭо. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.